Etu Celerio bi notun ahise de, 2022 laga ase. Color de ekdum fresh color de ase. First owner de ase. Running to 29 enika jai jaise de. 29,000 mange, 29,000 kilometer jai kena ase. NL07 de ase. Dam bi ami 4 lakhs 30 mangi ase dei. Etu bi finance te bi hoi jabo, exchange te bi hoi jabo. Etu ase Baleno new model. Baleno te ami khan lote charta pabo. Etu new model te ase. Apni second model te bi pai jabo. Hoilebi etia aji karne tu etu ekta dikhai ase ami. Etu tu running bi 16, 17,000 jai kena ase de etu bi na. Etu bi ami dam khali mangi ase, 6 lakhs 20 mangi ase. Etu bi finance te hoi jabo, plus exchange te bi hoi jabo. Etu Espresso ase, VXI Plus te ase. VXI Plus te yate aftermarket alloy wheel dari di kena ase. Aru plus gari toh tip top ase. Running bi eman ja nai. Rati hoile bi banai di ase. Etu la toh ami khali dam bi ekdum reasonable mangi ase, 420 he mangi ase dei. Nexon ase etu. Nexon top model te ase. Etu bi 16,000 running ase. Etu bi under warranty te ase. Under warranty te ase. Etu bi finance te hoi jabo, exchange te bi hoi jabo. Khali 9 mangi ase dei. Etu bi tanki full plus ownership khan sob change kurina di dibo. Etu Brezza toh etia just punchise. Adha ghanta enika hoise de punchi kene. 22 la ase, 11,000 or 12,000 kilometer polai kene ase. Rati hoile bi ekbar dekhai dibo kene. Piche para bi dekhai sabi ekbar bhal para. Andhera hoi jaise. Etu la price tu mangi ase ami 7 lakhs 40 mangi ase dei. Hoile negotiate hobo etu bi. Etu bi finance te bi hoi jabo, exchange bi. Creta 2019 SX te ase. Etu bi dam ekdum reasonable te di ase. 6 lakhs 60. 6 lakhs 60. Etu la opor te tanki full plus documentation khan sob kurine di dibole ase dei. 2024. Brezza 2024 la model ase. 11,000 jai kena ase. Under warranty te ase gari tu sob. 2022 laga, or 24 last laga ase. The person you are calling is not answering. 9 lakhs 40 koi ase de etu. Etu exchange te bi hoi jabo, finance te bi hoi jabo. Under warranty te kun lobo, tanki full plus ownership change kurina di dibole ase dei.